Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Nuussuumiit aallakaatitsineq ingerlapparput, aajukulu erniinnannguaq arfineq-pingasoqeqqanut aallartilersut piareerluinnalerput, tassa ullumikkut unamminermi kingullermi naapittussaapput Kussak 45 Qasigiannguit unammissallugit Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut. Taakkua tamarmik ippassaq arsarnikuupput, tassanilu Kussak N-85-imut 7-2-mik ajugaanikuulluni, taavalu Futsal aamma taamatorluinnaq 7-2-mik kisianni ajorsarluni B-67-imut. Taamaattumik ullumikkut ajugaaniartariaqarput Sineriakkut. GM-imi uani semifinalimut anguniarnissaq anguniassagunikku. Kussak ippassaq arsarluartorujussuullutik, tassa 3 pointinnannikuupput. Taavalu Sineriak anisitaasoqarnermi kingorna immikkoortumi siullermi malinnaariarlutik, anden halvlegimi katatsikkamik B-67-imut qujanartumik ajoqusertortaat ippassaq Nick Reimer kissasseqataavoq. Takanna takusinnaavarput, kisianni ippassaq aappaluttulerneqartoq Ukannguaq Zeeb tassa ullumikkut peqataasinnaanngilaq aappaluttuliagaanni unammineq ataaseq automatiskimik. Tassa toqqaannartuugaangat kampit marluk. Ja. Taava mianersoqqussutit marluk. Ja. Taava kampi ataasiugunarpoq. Suu. Tassa ippassaq Sineriakkut uggornartorulaarlugu Nukannguaq siusinaartumik aappaluttuligaangami taavalu Nick Reimer aamma arsaannerup ingerlanerani. Ja. Ajoquserami. Taamaatillutik pingaarutillit marluk amigaatigilerlugit. Aajuku dommeriusut Siggarput makitsiartoqqusillutik, tassa dommeriussaapput uani unamminermi Rasmus Johansen aammalu Nikolaj Mathæussen. Sinaanilu dommerinik tassa sinaani aqutsiusussaavoq Jens Kleist Østergaard. Suu. Takannalu makitsipput. Kussak 45-mi anføreriusoq Aqqalu Zeeb, taavalu Sineriammi anføreriusoq ullumikkut Brian Geisler. Suu. Pissanganassapput. Tassa Kussak uani unamminermi ajugaasinnaaguni aamma semifinalimut qanilliallattorujussuusinnaapput. Suu. Tassa maannakkut B-67 arfinilinnik pointeqalerlutik aatsaannguaq ajugaanermi Nagdlunguamut kingorna siuttunnguallarput. Suu. Futsal Grønlandsbank Final Six-imi. Tassa soorlu siuliani oqaatigereernikuugipput arfininngorpat semifinalimut normu etsinngortut, normu firenngortut, tamarmik imminnut unammereernerani naapissapput, taavalu aamma normu toonngortut, trenngortullu imminnut aamma unammissallutik semifinalip aappaani. Suu. Taamaattumik una aamma unammineq pingaarutilerujussuuvoq semifinalimut anguniarnermi. Taamaappoq. Aajuku takusinnaavugut. Piareerput aallarteqqaartussat, sineriammi målimiittoqarpoq Isak Olsen. Ja. Arsartuussallutik Kunuuteeraq Isaksen. Soorlu Isak Olsen håndboldertartuni målmandiusarpoq. Suu. Charles Petersen aamma aallarteqqaarpoq, Amos Rosbachilu. Taavalu nummer 10, Lars Erik Reimer. Kussak utersimakannerlutik utaqqimaarlutik aallartipput, Aqqalu Zeebimilli arsaq tiguneqarpoq. Saamiata tungaatigut qanoq iluatsingajalluinnarpaa tunniuteriakkani. Niels Jakob Hansenip. Suku unammisut tamarmik avannaaninngaanniippajaartuupput inuttaa eqqaassagaanni, Kunuuteeraq immaqa Kujataaninngaanneersuusoq. Suu. Eqqaassanngikkaanni. Sinneri avannaa. Suu. Miunerupput. Tassa. Suu, eqqaalaarsinnaavarput aamma Amos Rosbach Kussammi arsartartuugaluarpoq. Suu. Kisianni immaqa Nuummut nuunnikuunermi pissutigalugu ilerisinnaasimannginnanngilai. Suu. Aajuna aamma Kussammi Søren Thorning Hansen isersimaqqaarpoq. Suu. Aamma målinik aallarteqqaartuuvoq Angerlannguaq Sandgreen. Suu. Taavalu aamma nummer 7, Aatu Løvstrøm, isersimaqqaarluni. Suu. Tassa ippassaq Aatu anneraluarami. Aataannguaq naapikkakku seeqqululaaginnarnerarluni. Aap. Oqarpoq. Immaqa sissuilaaginnarluni. Ala. Saqqissaassaaq. Erik Reimer. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq iserteriarakkini kisianni målimiittup. Angerlannguaq Sandgreenip arseramiuk anisillugu taamaattumik sineriak qeqqanoorigaluarput. Suu. Kisiannili asserneqarlutik Kussammit aajuna sineriak periarfissarsioqqipput. Tassa aamma anguniunnermi Amos Rosbach annernikuunini aamma suli malunnartarpoq arpakkaangami. Suu. Ippigilaarpasikkaa seeqquni aalassaritsiginngilaq. Suu. Tassami takusinnaavarput Amos Rosbach seeqqumini allanik atortoqartoq. Suu. Aamma sissuerninngitsoornaviannginnami tassani anguniunnermi imaat annerami assut anningaatsiarpasikkami. Aap. Aamma amerlarpasinnginnamik arsartussamaataat immaqa. Suu. Taamaattumik sineriak oqarsinnaavugut soorlu immaqa oqarputit håndboldimut nunanut allanut målmandiusartut isaruussinnaammat. Suu. Aamma uani sineriak målmandeqarniarnertik ajornartorsiutigilaartaramikku. Målmandiorusuttoq. Aamma qeqqanut torrallaavilluni, nummer 6. Isertitsivoq tunioralluarnermi kingorna Alaba Thorning. Tassa torrattorujummik. Suu, tunioraatigut. Sukkasoorujussuarmik tunioraakkamik Kussammiut. Suu. Sineriak assersuisui periarfissinngivillugit aajuna arriitsinnaarneq takussavarput. Alaba Thorning qeqqani tikissimaneqanngitsoq tunineqarami. Soorlu taakku ullumi unamminermi siullermi eqqaasagut. Suu. Qeqqanoorinerit iserteriaannarnagu taakku chancen annertunernik pilersitsisaramik. Bruno Sandgreen sineriammi arsamik ingerlatsivoq. Knud Terry Isaksen, Lars Erik Reimer. Reimer aamma isersimavoq. Tassa anningaatsiarami. Qujanartumik piareeqqissimavoq. Suu. Kissassaarami kisianni soorlu ippigilaarpasikkaa aamma. Qitimi. Aappi. Tungaa. Nerussuut akornatiivallaassanngikkaa. Suu. Knud Terry. Silaanniit qeqqanut. Kisianni Angerlannguaq Sandgreenimit arsaalliuffigineqarpoq. Karl Leonhardt niaqummillugu anisimmagu. Sineriak arsamik aallartissanngorput. Bruno Sandgreen aallartitsisoralugu Nick Reimerimut. Sineriak periarfissarsiorpoq. Tassa ukua pingasut marlulissat aammalu Bruno ilanngullugu Ilulissaninngaanneersuupput. Nagdlunguami aamma. Suu. Arsaqataasarput silami. Suu. Siornatigut aamma Ilulissaniikkallarami marlulissat aamma futsalimi aamma Nagdlunguamut. Suu, pissartanngoqataapput ukiuni kingullerni pissartanngormata N-48 eqqaamanerlunngikkukku ukiut marluk qaangiummata. Bruno Sandgreen. Lars Erik Reimer. Nick Reimer. Tassa aamma malunnarpoq nummer 11, Lukas Aqqalings. Suu. Sineriammi pivotitut tassa stregitupajaaq. Suu. Atoraat. Aamma nukittuami. Suu, aamma håndboldertartuugami timini atorluarsinnaallugu. Suu. Taamatut atorniarpasippaat. Skussat qernertunik kiateqarput. Aamma periarfissaq. Nick Reimer. Tunniullugu ingerlaannaq. Lars Erimut periarfissarujussuaq. Pissarsiaringajaavippaat sineriakkut. Suu. Assuleqatigiillaqqikkamik marlulissat. Imminut nalunngeqqissaartarami sumiinnersoq. Suu. Aamma qularnanngilaq uani unamminermi målinik pissarsissutigissagaat. Charles Petersen. Kussammilli siulliuffigineqaraluarpoq, kisiannili ingerlaannaq aamma tigoqqippaat. Kussak aamma arlalissuarnik arsaleriallaqqissunik sukkasoorujussuarnillu arsartoqarput. Suu. Taamaappoq. Taamaammat sineriak eqeersimaartariaqarpoq assersuinerminni. Periarfissaq naveersaarlugit. Suu, ukua siuliini arsaattartorsuunikut Kussammi kinguaavi, tassa taakkua ingerlatitseqqillutik. Suu. Arsaramik. Ala. Nick Reimer sakkortungaatsiartorsuarmik. Suu. Isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugu. Aamma saamigissorujussuugami taanna. Assut. Ullumikkut saamigissorujussuaq arlallit takuagut. Suu. Siullermik Philip Holmene. Ja. Takoriaratsigu. Taama Ari Hermann. Tassa holdit tamarmik. Suu. Peqarput taamatut saamimminnik piginnaaneqarluartunik. Suu. Kussak periarfissarsiorpoq Aqqalu Zeeb. Aamma appakaalluinnaanngikkaluarpoq. Målimiittulli Isak Olsenip avalaffigilluarlugu asseramiuk. Suu. Tassa avannaani pissartanngorniunnermi nummer 2-nnguami Kussak. Suu. Angunnikuupput aamma aana periarfissaq iluatsinngilluinnaraluarpaat. Qallalluinnaraluarpoq. Ingerlaannarli sineriak arsaq tigoraarlugu siumut. Lukas Lingsimut tunniuteraluarpaat Knud Erik Isaksenip iluatsinngitsoorlugulu. Aamma iserteraluarpaat Isak Olsenimillu asserluarneqarluni. Kussak qernertunik kiateqarput, sineriak aappaluartut ukua. Immaqa taartumi qaamasarput. Suu. Lars Erik Reimer, talerpiata tungaanut, Knud Erikamut, Knud Erik, aamma måli. Torrallassuinnaraluarpoq. Ja. Måli eqqorluaraluarpoq, aammalumi, aana, qeqqanoorlugu. Ala, Charles Petersen, Knud Erik Isaksenimit tunilluarneqavikkaluarpoq. Nunarrilsinnaarneq takussavarput måli uniulaalaannguarlugit. Kussammiut tassa taakku mianersuutigissavaat arsaq siumukarnerminni annaanaveersaarnissaat. Suu. Chanceni kinguneqartaramik. Pitsaaneruvoq anisiinnarluguluunniit imaluunniit. Suu. Tunniullugu qaangeeriarneq iluatsinngitsoorpat. Akeqqanut periarfissanik naleqartarmat. Soorlu aajuna takusinnaavarput Knud Erik periarfissarsilluinnarpoq aammalumi, måli. Apasua eqqorpaa tassa Kussammiut marloriarlugit takkamik annaagamikku ingerlaniarnerminni. Sineriak periarfissarujussuarmik marlunnik tunivaat. Aamma qeqqanut tassalu. Iluatsippaa tamatumuuna Knud Erik Isaksen. Tunineqarluarluni. Tassa ukua marlulissat taavalu Knud Erik Isaksen arsaqatigiillaqqittorujussuugamik. Taamaalillutik aamma marlulissaappaata, Knud Erik Isaksen qeqqanut nuisoq tunilluaqqissaarlugu målertippaa. Suu. Tassami Knud Erik Isaksen Nagdlunguami arsartaraluarpoq. Tamaanga Nuummut nuunnermi kingorna sineriammi arsaqataasalersunnikuuvoq marlulissat arsaqatigalugit. 1-1. Taakku, takuuk qanoq arsaq annaariasaarneri siumut ingerlanermi. Suu. Naleqarsinnaatigisut taakku eqqartortariaqassavaat Kussammiut. Amos Rosbach, isersimavoq aneqqillunili. Rune Sandgren, iserluni. Knud Erik. Brunomut. Lars Erik Reimerimut tunniukkaluarpoq kisianni quaakkami. Suu. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput. Immikkoortumi siullermi 1-1. Alapaas Thorning aamma Knud Terry Isaksen isertitsisuupput. Tassa Knud Terry Isaksen, una placering qanormaa. Inissittarnermi pikkoriffeqartorujuugami. Tassa taamaalilluni inissilluariarami målerluni nalunngitsilerpaa sineriak. Arsap aggerfissai. Suu. Takorluuertaramigit. Aap. Taamaammat inissilluarluni. Suu. Anaannaavat aamma toqqallagalluinnarlugu. Aamma ingerlaannaq tioqqippaat. Tassa taakku ulorianartut. Suu. Siumut ingerlaniarluni arsaq katattoorlugu illuatungaani amigaaleriasaarluni. Suu, taamaappoq. Nikki. Reimer. Isertitseriaraluarpoq. Aamma ingerlaannaq. Uu, angajuminut. Ja. Uu, kingusinaa. Ala. Aa, Knud Terry Isaksenip aamma. Isimmilluavikkaluarpaa. Suu. Målip tungaanut ingerlagaluarpoq asserneqarlunili. Suu. Aallartinnerluluartik sineriakkut aajuna. Minutsit kingulliit arsarneq tigujartorpaat. Suu. Lars Erik Reimer. Qeqqanut Bruno Sandgrenimut. Bruno aamma. Uu, tassa periarfissangaatsiarsuarmi. Minut inissamik. Suu. Pilersitsigaluarpoq iserteriarlugulu kisianni Angerlannguaq Sandgrenip angumereqqarlugu arsaq asserpaa nasillugu taanna arriillugu takussavarput. Tassa timini atorluaramiuk. Suu. Aajuna, aamma. Torrallaavillugu. Lars Erik Reimer. Saamimminik. Suu. Soorunami saamimminik. Sungiusarsimarpasikkamikku tunniuttuusaarlugu aappaanut. Suu. Nikkimut, taava Nikkip ingerlatiinnarlugu. Aajuna. Saa torrallalluinnarlugu. Målteqeqquata tungaanut målmand periarfissinngivilluu. Lars Erik Reimer isertitsivoq. Suu. Sineriak 2-1-imi siuartillugu. Tassa Kussakkut. Ja, aajukua. Paasinnera malunnarami. Suu. Immaqa aamma ukua marlulissat qiimmakkiartortarnerat. Suu. Pissangatitsilertarunarami akeqqanut taava aamma. Kussak periarfissarsiorput. Asserneqarlutillu Knuuteeqqamit. Minutsit 10 sekundillu 48. Amigaataapput immikkoortoq siullermi. Siulliuffigineqarpoq Nick Reimerimit, kusakkasuumillu Knuuteeqqap tunniuteqqillugu Nickimut. Asserpaalli. Kussakkormiut taamaalillutik. Arsaanimmat aallaqqaataaniit sineriak tunioraateqqilerput. Charles Petersen periarfissarsiorpoq. Knuuteeraq Isaksen. Charles Petersenimut. Tassa sananiarusaartillugu arsami annaasaqarneq taanna. Ulorianartarpoq. Ulorianartarpoq. Kisianni una ulorianarpallaanngilaq anisiinnaramiuk. Tuneriakkani imaat uniortoorlugu. Kussak periarfissarsiorpoq. Kinguareernermi kingorna imatut iliuuseqarujussuarnikuunngitsut. Suu. Kisianni takutereerpaat qanoq tunioraateriasaarpallaqqitsiginerlutik. Suu. Tassani taanna målimik pissarsissutiginikuuaat. Charles Petersen. Asserneqartilli. Sineriammiit arsaq anisinneqarpoq. Kussak periarfissarsioqqipput. Uu. Sassasillutik assut presseripput sineriakkormiut. Suu. Massakkut taanna atorluarsinnaagunikku qaangeeriasaarlutik. Suu. Kisiannilu aamma annariasaassaagunikku tassa ulorianartuugaluarpoq. Suu. Tassa Kussakkut presserneqarnerminni sukkasuumik tunioraateriasaarlutik anillaanniarsinnaasuuguni tassa taanna iluaqutigisinnaassagaluarpaa kisianni arriippallaamik iliortartillutik taamaaliorsinnaannginnami. Aqqalu Zeeb. Himmilissumik tunineqaraluarpoq. Ja, uniorlunilu. Qeqqanooriarsimasuuniuk immaqa periarfissaq annertunerussagaluarpoq. Suu. Charles Petersen. Sineriak eqqissiivilluni. Ja. Periarfissarsioriarpoq. Nick Reimer. Lars Erik Reimer, Charles Petersen. Forsvarit ulapiterujoorpaat. Suu. Tassa malunnarpoq Kussap kinguareernermini tunuarsimaarnerulaalersoq. Suu, aamma. Aamma. Tunisassaaruttaqattaarput. Suu. Presserneqarluarami sineriammi. Taamaammat arlaleriarlutik sinaatigut anisiinnartarpaat arsaq. Suu. Charles Petersen, isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Målkast, Kussak. Unamminerup immikkoortuata siullermi 8 minut kiserngorput. Tamarmik suli frisparkiliorsimanngitsut. Aamma. Nick Reimer. Periarfissarujussuaq pissarsiarinngajaluinnarpaat. Aamma frispark. Attortoorpaa. Attortooramiuk. Frispark. Kussak 3 mod 1. Atorluarsinnaanerpaat. Ingerlaannaq. Aammalumi. Aammalumi. Ala. Vinkelia ajulaarami. Ja. Immaqa talerpimminik misilissimasuuniuk. Suu, aana utertinnerani. Ja. Tassa talerpimmini siullermeersimasussaaq. Ja. Qasikkaluaramiuk saamimminik Vinkelia matungaami. Suu. Periarfissarujussuaq tassa isertitaa siullermik assiungajak sukkasuumik. Suu. Tunioratipallaarlutik. Periarfissarsiorlutik tassa immaqa sineriak eqqartugassaat taakku pinngitsoortinnissaat. Suu. Assersuinerminni. Ate Løvstrøm. Sineriak. Tunioratipallaakkaluarput. Siumorneqarpoq. Ala. Oo, tassa torrallaavillugu Aatup tunniukkaluarpaa Aqqaluk Zeebimut. Ja. Aqutsinaalaaramiuk niaqumminnerani Aqqaluk Zeeb aajuna utertinnerani. Attorpallaartoramiuk. Suu. Bruno Sandgreen. Bruno Sandgreen. Kunuuteeqqamut. Oo. Iluatsinngilluinnarpaa aamma. Lars Erimut. Lars Erik iserteraluarpaa asserneqarluni Kussammiunut animmat. Tassa ukua marlulissat suminngaanniilluunniit måleriarsinnaasarami, saamiut tungaanoorput tassa naammakkami. Sakkortoorujussuugami måleriartarneq. Kunuuteeqqamut. Tassa ippassaq malunnarpoq I-67-ermiut taanna eqqartorluarsimallugu assersorluartorujussuugaat. Suu. Saamimmut isertitseriartinnaveersaarlugit. Sineriak arsaq pissarsiarlugu. Jan Geisler uterteqqillugu Kunuuteeqqamut. Bruno Sandgreen. Kunuuteeraq Isaksen. Lukas Aqqalings. Tassa tunniuteriarlugu appaqattaartarput taamaattumik assersuisunut ulapinnartorujussuulluni assersuiniarsaarni. Anisinneqarmat. Målimiikkussak aallartisseqqipput. Aatu Løvstrøm. Periarfissarsiortoq. Aqqalu Zeeb. Ippassaq Kussakkunni arsarluangaatsiarnikuuvoq una nummer 10-nnguatsiarpoq. Aa, 11. Nummer Peter Frederik Samuelsen ullumikkut soorlu takorpianngitsoorippoq aamma isersimavallaarunannginnami. Iluarluunniit anniaateqalaarsimanersoq imaluunniit qanoq. Ippassaq arsaq. Ippassaq unammereernermi kingorna. Nå, aap. Sineriak eqqartungaatsiarsimassagamikku ila. Aap. Assersorluarnissaa. Aap. Soo. Unamminermi siullermi tamakku immaqa oqarsinnaavoq nalunarnerusartut. Knuuteeqqap tunniunnerlulaaruarpaa. Taktikkernissamut kampit siulliit qaangiukkaangata. Qanoq oqassaanga. Takusaqarnerusarami ila. Soo. Kampit siulliit nalunarnerusaramik. Aqqalu Zeeb siumorlugu. Aamma torrallaavillugu tunniukkaluarpaa nummer 17. Søren Thorning Hansen tunillugu kisianni aamma utersaarnerani. Søren Peter Frederik Samuelsen isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Tassa minutsit tallimaajunnaarput immikkoortumi siullermi. Sineriak marloqallit siuaqqapput. Kussak 45. Ataaseqaqqasut isertitseqqaarnikut. Nummer 9. Miki Terkelsen. Frisparkeriarfigineqarpoq. Sakkortuallaalaartumik unitsikkamiuk. Soo. Tassa takusinnaavugut tamarmik marloriarlutik frisparkiliornikuupput. Soo. Minutsit sisamat sekundit 44. Umiaataapput. Nikkip. Laaserimut. Aamma tassa immiussumik aasiit. Taava tunigaluarpaa qeqqanut. Soo. Tassa malunnarpoq aamma sineriakkut piareersarluarnikuusut ukununnga ima dødboldinut. Qanormaa frisparkskombinationini. Soo. Taasartagaat tamakkua. Assut piareersarluarsimapput. Soo. Lars Erik Reimer, periarfissarsiorpoq nukkaminut. Miki Terkelsen. Lars Erimut, Knuuteeqqamut. Minutsit sisamat sekundillu tallimat kisimi amigaataapput. Tassali sineriak 2-1-imi siuaqqasoq. Kussak ataaseqaqqalluni. Knuuteeraq isertitseraluarpoq, målillu niulaarlugit. Soorluuna arsaattut tamarmik pausertoqalaarnissaa. Ja. Ima pisariaqartikkunaraluaraat. Aqqalu Zeeb. Periarfissarsiorpoq qeqqanut. Aqqalu Zeebimut uterteqqillugu. Aamma iluatsinngilluinnarpaat Knuuteeraq Isaksen. Arsaq anisippaa. Aallarteqqippaat Kussakkut. Aqqalu Zeeb. Siumorlugu. Sineriakkut siulliuffigineqarpoq. Aammalu Kussakkut anisinneqarluni. Tassa Kussakkut immaqa timeouti atorluarsinnaavaat. Atorluarsinnaagaluarpaa uanga isumanni isumaqatigeqqilaarlutik qanoq ingerlariaqqissanerlutik. Ja. Massakkut Imminut nassaarinnaatsippasilaarami. Suu. Taavalu ukua ingammik taakku marlulissat saamimmik iserteriagassaat pinngitsoortinniaqattaarnissaanut. Suu. Siumut. Amos Rosbach. Uu, qeqqanut erfallaagallugu. Immiukkaluarpaa. Siumut. Qutsiakkut. Aamma qeqqanooriarneqaraluarpoq kisianni. Kali Mathiassenimit aamma nilluarneqarpoq, sineriak periarfissarsiorluarput. Ila. Aamma illuatungaanut sukkaannaq. Kussak. Amos Rosbach siumut. Charles Petersenimut assut. Illuanut massakkut uteqattaarput. Aamma isiginnaartut soorlu bordtennisimiluunniit isiginnaartut illuanut. Suu. Amos Rosbach, Charles Petersenimut, Lars Erik Reimerimut, qeqqani Rune Sandgren inissisimavoq. Ingerlaannaq aamma Lars Erikimut, Lars Erik, aamma torrallavillugu. Torrallavillugu. Vinkileqarpianngitsuminngaanniit. Suu. Målmandip assertussaagunaraluarpaa taanna. Suu. Arriitsinnaarneq takussavarput annikippoq vinkilia uani. Saamiullunilu. Suu, aamma torrallalluinnaramik. Ja. 3-1 sineriak. Minutsi ataaseq sekundillu 50 kisimi amigaataapput immikkoortumi siullermi aamma ingerlaannaq. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq aamma arsaq annagamikku Kussak siumorniarnerminni. Suu. Tassa taakku ulorianartartut siumut ingerlatilluni arsaq annaaneri. Amos Rosbach. Suli periarfissaq. Ala. Nivorli arsaq taamaattumik. Kussap. Kussakkormiut arsaq siumoorpaat ingerlaannaq Aqqalu Zeeb. Kisianni arsaq iluatsinngitsooramiuk. Bruno Sandgren, uterteqqillugu Charles Petersenimut. Amos Rosbachimut. Amos Rosbachilli arsaq unitsinngitsooramiuk. Suu. Tassa tunioraannarti kusanartorimik ingerlatileruttorlugu arsaq annaasooramiuk Amos Rosbachip. Kussak periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb. Minutsi ataaseq sekundillu 10. Kisimi amigaataapput. Arsaq anivoq. Dommeri Rasmus Johansen naliliivoq. Brian Geisler. Amos Rosbachimut. Amos Rosbach. Kali Mathiassenimut. Kalip siumoriaraluakkani iluatsinngilaa. Kussammiut aallartitseqqilerput, sekundit 58 periarfissarivaat. Isertitseriarnissaminnut tassa måli nikingassutaasa ataasiinnanngortinnissaanut. Suu. Målini marlunnik kinguaqqapput. Nummer 6, Kussammi Alaba Thorning isertitsinikoq. Aqqalu Sandgrenimut, Aqqalu Sandgrenili. Paarilluarneqarami qanormaa. Bruno Sandgrenimut. Sandgrenimut, ja. Aqqalu Zeeb. Sekundit 41. Målmandimorsin, ai, torrallavillugu. Brian Geislerimilli arsaq siulliuffigineqarluni. Knuuteeraq Isaksen. Knuuteeraq. 30 sekundit amigaataaginnalerput unamminerup immikkoortuani siulliup naammassineqarnissaanut. Tassa Kussak siuaraluariarluni unikaallannermi kingorna taavalu sineriakkut sukakkiartornerinnermi sukakkaluttuinnaramik. Taamaalillutik målinik marlunnik siuariikkattapput sineriakkut. Unamminermi eqqartugassaqarput. Suu. Kussammiut. Ukua saamimmi måleriartartut sakkortuumik piareersimaffiginerusariaqarlugit. Ala, nummeringajaappaat Kussap. Suu. Isertitseraluarput målillu uniorlugit. Taamaalillutik minut 20 siulliit ingerlareerput. Sineriak siuaqqavoq pingasoqaqqalluni ajukulalu isertitat takulaassavagut siullermik Kussammi Alapa Thorning isertitseqqaartuuvoq. Sineriammi ajuku. Lars Eriup qeqqanuugaa Kunuuteeraq Isaksenimut. Kunuuteeraq isertitseqqaartuusinnarluni. Uani torrallaavillugu Lars Erik Reimerip isimmippaa. Kiisalu kingulleq. Aamma Lars Eriup isertillugu. Minutsit qulit missaat qaangiuppata maanngaanniit unammineq aallarteqqilereerpat maanngaanniit Inussivimmiit aallakaatitsineq nangeqqissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.